Salvete omnes, bene venite iterum in forum Romanum. Et bene, non sumus domi, bene, lidaco che adest. Non sumus domi neque operretis hoc paramus, ac de causa forta seri destropitus ubique. Iam praedico ecce. Ecce. Et voces aliquando, ucet iluc, sed bene, fit quia sumus ut quoque anno fit preter inter pandemiam iram insanam, in conventu caelo. Non et bene, neque dua es insana e sola es sumus, sed etiam aliat sunt, ergo fortasse... Salvete, ego Rodericus sub, iam nuper fortasse me audivisti in parte priori. Et ecce salvete ego Emmanuel sum et vocor et Toletanus. Quem iam vidistis etiam in pellicula. Quia est in quintesimo. Non ecce es et eita ambos no vistis. Ida. Dicendum est quod haec est erit secunda pars. Hoc secunda pars rei. Quia bene ita quia prima pars est in parte est in acroamata gratis. In acroamatis Roderici. Erit. Eo tempore con nos incidimus erit, id est primus omnium ile debet operam dare, et postea nos debemus ponere secunda in partem. Ida, et sed cunque ponamus vincula vobis ut positis, tiamo dire, eius. Bene. Ergo, hoc erit de caelo, iterum secunda pars de caelo, plus minus bene. Ita, ergo... Rodericus procerto abet quid dicerimus in colloquio suo, ego iam non recordo. Ergo fortasse incipiendum es de scolis, quia mutati sunt magistri. Aida. Cum incidimus abuimus eos de magistros, et a esterno die mutati sunt magistri, et abuimus diversos magistros. Ita, Rodericus cogitat. Ergo nos, bene, ergo nos... Est. Ah, cogitat ergo est, ita. Bene. E non schides et Sania. Gonzalvus fecitur cogitateremus nimis multum de filosofia. Nunc ile iam non habes mentem claram. Non eis tiam omnino cogitamus es insana. Deben tote nos modo pransis, bene. Ita, et ile no... Et debu ium auferre et triclinio, quia loque batur diu. Nimis diu. Ergo ita, duc abet... Nunca am satis, ita. Ergo abet mentem in aliam rem, ut credo, non? Aduc. Non? Criticam. De magistris, ita. Mita, de novis magistris. De novis magistris. Bene, nos tres sumus in eodem grege. Ah, ita, ok, ita. Ergo ita, novus magister fuit Georgius Laminarius, qui est quoque bohemus, et quoque pragensis, sicut ego. Este minima turma bohemorum, iam, ita. Et... hoc dixi in principio, caeli, nos bohemus iam quoque impetravis numerum magistrorum. Ita, que hoc anno festis tres, nisi falor, non è? Una, menen... No, es magister unus. Ida, magister unus, sed una... Ida es altem duae. Et mox ere que nostro ad este. Ah, ita. Et mox erum chorores, et... Aliquando, ita. Et minimula ila, quae venit aliquando et erit... Erit magna comitans caterva. Bohemorum. Et on esicut, ah! Currite venit in venuto bohemi. Et ineloquentes. Bene, quite fecimus cum... Cum eo. Georgio? Ita. Cum Georgio? Ita, leimus autores... En procerto. Daten medievale. Medievale, ita, media datis, ita. Et quorum primus fuit nisi falor, id est Abelardus. Ita. Fuit historia de fabula, ita. La fabula iocundissima. De femina. Et hodie... Et etem legimus partem feminae. Non tantum responsum eius, epistula ila. Epistula. Eloisia, ita. Multum placuit. Bueno, multum placuit, est argumento futiucundum. Et, ita, quam, aliquando volevas iam pulsare. No, nego per totum tempus edum volevam... Ida es, no sé, habíamos escola, me videbas Ludmila Momnino, como digui tu rock, faquere. Se continueva. Ida, así que no, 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 no,
Bene. Frenava tiri su. Ida, et odie una cum prima. Ida una cum Giorgio. Cum Giorgio, Ida, io so. Sanctum Brendanum. Ida. Desde qui dal Monacus. Fuit neille qui nisi fallor secundum fabulas quas dam fertur in American adwenis. Ida. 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 Et ei passus multos casus per plurimos mirificos omnino et ira fabulas quasi allegoria ad mitad beatam vitam agendam et loquitudes verba fium de navigatione quamquam aliqua scena e omnino videntur ex pelliculis imas una prima scena om nostra omnino fuit pellicular. Pues ne dicere qui a fortasse este contiquito spoiler. Naias, no lo narrar ese el ne es no es que no ti habemos sergo así. Si qui si voltis esquires dicatis novis et novis digamos de ella. No, dico si nun ti pedi que dicere qui a non ti habemos ot digamos al quicot fiat. Ah, bene. Si auditores non ta udire. Ida, minima pausa et poste audites. Ja, digamos de que like. No, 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 como de fungimos. Ec quenuntius praemonitio imminet. Hoc est amici quod fit in Sania quando cumque communis cum ei, cum alis, qui sponte locuntur latine. Et ponis microfonum et quid fiat, non ei medio. Homines comunes ergo querite in alio loco. Ida. No, jo, questo Ida. Quindi che vam? Quindi de altero greghe. Ida, quid pitu os fetistis? Aput nos novus magister est consalus, qui eo ipso puncto temporis venit ubi partem priore incide vamus. Et cum eo cepimus ciceroniana legere, ea quae in extrema vita scribere quepit, ubi iam pessimis condicionibus vitam agebat et quepit de philosophia academica scribere et haec legimus et hodie etiam consalvo vel consalvo magistro aliquos versus composuimus hexametros. Valuistis, ne? Quia nos non? Plus menos. Nos habemus duos, ita nos tres, es Emmanuel, ego, et Anna, valimus duos pedes. Tria cerebra, duo pedes. Ida. Fuit minimularra est, et ita, et interrogantes omnino. Dice, van tantum modos números non congruere, tria cerebra, et duos pedes. Ida. Dos ane. Aite causa, non me neabet. Aite causa, non perfectimus eque versum. Non me neabet. Et cuidariut. Ah, legimus odie coque minimam partem hostelariae. Cum Paulo. Sed Paulus non est novus magister, iam habuit. Bene, iam habuit, iam selum. Ego nunquam legeram hostelariam latine. Ego fater. Devoi legere que lerrime ad periculum publicum, sed non legi latine. Lida, legistine totam? Ita totam, per legi. Ita, latine. Donde te pudet? Iaco. Quia nun keter ividentur nil fecise? Escipula industria. Nimis industria, aliqua, no? Industria, entira. Lida, sicut, quid vis ut faciam, es legin, iam non posut solvere. Isopulis meas, picit nun, set no. Bene. Hoc de scolis, multum placuerunt mi, quamquam loci de filosofia oram prima matutina, fortes non es bonum consilium. La prima matutina? Ita quia, con Gonzalvo nos legimus de filosofia. Sed hodie non habuimus Gonzalvo. Hodie non. Sed non ora prima matutina, jes. Cotidie mane erat filosofia. Ah, ora prima post meridiana, fortes. Cogitabam de nocte, ora prima matutina. Somos insani, non tam insani, amiche. Wow. Quindi. Quando venia a bau. Os legeremos de filosofia? Sì, que te libri li combusti, non è? Quote novis mostravate Georgius, quote novis mostravate imaginam de libris combustis. Quindi, sì, è... Mediatotis. Sì. Sì, sì. Desti vultis legere tacitum noctur, quindi... Tacite. Tacite legamos tacitum nocte.
Bene amiche, Bergamo squaglio qui. Che fiet insania. Bene. Bene, ergo forte se Bergamo sat res quas facevamo spos. Ida. Quot his postremis duobus diebus non eran seminaria. Seminaria erunt nunc. Set entrandi mi diamora. Set erant lustrationes et nos sumus quator et tres nostrum eramus mistagogi. Ainda. Ego fui mistagoga ut tsember ut quedo, jam non recordo caelum ubi preter uteo praim primum ubi non fui mistagoga. Set ocano iterum feci et mirum modo iterum curabi partem musei, non totum museum, deo gratias. Set partem musei. Quot museum? Ah, ingoses, museum arqueologicum cotiquitur matritensem. Ita. Ergo mi fuerunt parte silic. Et vos, qui eratis novi mistagogi? Novis erat ita primus mistagogi. Et bene, multa facta sunt. Ida. Sed non consulto. Ergo debebamus erat paratum ludum in horto matritensi publico. Es convocat vulgo el retiro. Sed propter tempestatem hortus clausus est. Et primo die, et secundo die. Propter tempestatem. Id est. Odi boni maxime flat te ventus. Quis ventus? Ubiste ventus? Qua eso veniat ventus? Et calores maximi. Et tenemos ese tempestas maxima. Quam nemi nem audivit. Nem audivit. Et ne nubes cuidem in velo. Timuit et fugit et... Bene, ergo trans tulimus ludum in... Collegium, ita. Collegium potes, ita. Et in hortum et diversorium et conclavia scholastica. Sed etiam sic optime cessit ludus, et erat jucundissimum, et mihi, sicut mistagogi, et ut videbatur quoque participantibus. Et erat, ita, erat gincana, hortas, nescu modo vertam in limbo. Es debebant verficere quaedam probationem, et invenire alterum locum, quo aliam probationem et sic vergebantur usque ad finem. Si recte memini in cartis hoc verterum, latine verterum experimentum dexteritatis. Ita. Ego prodoros non poti videre, neque unum, neque, ita. Et valde mi placuis, ita, videre etiam, quid vos facebatis, es non, omni non, non. Urere, hook in look. Ita, quia, nec, poco debemus audire. Viviabant, sicut ile passer, et... Ita. Sicut passer, lesbia, ja! Bene, nemo mortus est, non? No, no. Se benedicas tu, quia, Rodericus... Fixit, outfit in ambobus, non eis? Ita non eis. Esne visto? Idas tu fuisti non mistagogus, et fuisti in gincana. Ida, eis, ile fuit in gincana, dicamos, et etiam me audibit. Garrientem, et ine. Per deque minuta. Ita, utrique rei interfui primum Nutius tertius nisi fallor lustrationi musei ubi fortas quinque vel sex fuistis nesque non meta plus minus b quinque vel sex homines una que es maxima res non poteste homines una facere et singuli conclavia vel partes musei explicandas curabant res vidimus de antiquis grecis, de romanis, de multi rebus quae sunt in museo. Fortasse nescan aliquidalium de hoc sit dicendum. Ut credo non, mis placuit ne an non. Placuit. Bene, hoc cotes magnimamente. Ida. Mio cunque quoniam paravam illut ex putavim aliquando devere ut vele petere reverti matritum, ut itrum videam ipsum museum et alia
quae vidi semper currens quia debeo parare partes meas lustraciones, quod mi maxime placet parare. Se te odem tempore, es volo in mentem avere, es como dosit museum vere, non è? Lente. Digamos. Fortase plura sunt maiore quiete uidenda in museo certe quam licet in grege dum interlustrationem ego ali quando Paolo lo fugeva che ter un grege mute immagines excipere inscriptionum et tal. Bene. Se mi molto un placet. E tu scrivo bovisco che non è pare. Non mi sarà più condizionato. Ita qui a Benedicamus erat est ludus est revera paratus pueris est discipulis liceorum scholarum, sed omnes qui aderant optime fecerunt, et nemo est ego primum cum legi quae debebant facere, aliquantilum timui aliquem fortasse dicturum a hoc non faciam quia non e proteraet. Esiam sum major natus. Omnes currebant per diverso... Mente fingite homines, aetate promectos nomine, mine. Ergo, currere et alia, et apud me, ego preposui particibus, ut ageren scaenam de Hippomene et Atalanta, ergo circam, ita circum mensam. Meministi, no? Passus sum, non è? Et circum mensam currebam mala iacens. Ah, iacens. Alter mala proiciebat, et Atalanta capiebat, ergo pudicum. Fortasse referendum est quae tota res, sit non singula pericula. Te agaebatur de metamorphoseum Ovidei, et ergo quoeque periculum attinebat ad quandam fabulam, et nos habuimus Narcissum, exempli gratia, et homines debebant fingere se florem est Narcissum esse. Cur non sunt imagines ilius rei quo esso? Aliquot sunt. Aliquis monstret mi, volo videre. Et bene, ite, erat iuc, nobis erat pulcherium quia quisque grex alio modo fecit florem, quod ergo erat mirabile visu. Et heri sunt duo greges qui fecerunt totum florem commodo crescit. Erat, wow! Egerunt florem crescentem, quod erat pulcherimum. Ita. Hoc fortasse mirabile visu fuit, sed mirabile auditu, fortasse illud periculum, e illa pars ubi opportebat mente fingere nos esse ante Deos qui reges inferorum habentur, ante Proserpinam et... Ita, et opportebat mente fingere, nos esse aliquem ducem gregis esse... Orpheum, qui Euridicem recuperare vellet, et canere coram dis inferorum ut moverentur animis et Euridicem reducerent. Aliquis valuit? Ut videtur, ego cecine ut potui. Vere, volo pelicula milius rei. Non posso mostrar in foro, se tego volo videre. Petite quaelum. Venite, fion tres insanae. Et jucundissime omnium. Sunt boni kibi. Eta, satis boni. Ubion fatiar satis boni sunt kibi. Bocano. No, protito. Ante eren boni, sete. Nunque ut quedor eo melius fiament, cita. Ergo, proximo anno meliores. Ah, nyam. Egon, es que ego jam sum laetakue a boi dulciaru. Bene. Ego diximus de lustrationibus, ut credo. Diximus de scolis vespertinis. Bene, non dum sunt omnia, quia odie coque desperia bebimus intra 20 minuta. Ego, ita. Et, bene, ilo ut postremum. Es hic narrare non posumus quia nesciu. Et, ut bueno fatiar de bebidere quod... in quo seminario de Viamego adese, quia nunc ipsum non memoriae mandavi. Sum multa, non es, o eligendum est, sed postea pendet a numero hominum qui una sint. Iam eligimus cum nomen dabamus. Ita.
Tamén que dole o máximo que ha de ok dico se animat vertices jam o que se postremos dies vere. Plenus. És que cras vesperi debemos reverti jam. Bé, vesperi no, no és. Mira. Post post meridiem, digamos, debemos reverti domum. Oratio. Et gonolo. Ah, ita forta se ho koko dike numest kod Irene, ide satura langs vole bata desen obiskum, mm-hmm. set ila hokano kurat orationem valedictoriam, et jam audi visti de optima oratione additionali beati, ergo miseratimet, set non estimen dung vias Irene optima quitur, erit optima oratio. Ita. Etiam ipsa seminarium vel scholam de Petronio docet. Non at fui. Nesque utrum aviam odies. Non at fui. Ut credo iam fuit, non è? Ita, ut credo iam perfectum, perfectum est. Ita, non potes tu bico es, ades si non es. Se te aque vidi multum placuerunt, generati. Usca doc, ut credo, Spanish finis caeli, quod comigo nolo. Te vio reverti, te operam dare, nolo. Esto, con eso, utíname duxe escola en mea y no en audiatoc. Dixi es pues de coitavi. Bueno, se dico latín, ergo, no vene a veces, ¿no? Ergo, oita... Indubio quo minus it periculum dicito graeque. Ita. Set ana non vult... Ja non recordo l'imam graeca. Ca non vult loqui graeque. Qui avenit mi in mente lingua odierna. Ergo, fit insania, es vacio coinego sola. Demo curat. Bene. Sí. Ita, ergo valete et qua eso venite, que es que jucundissimo momentum. Non tanto somos insania, amici, et... Ita. Vult, ne, parte en capere. Es que, vidibus amico me veniente. Bene. Ergo, ita. Valete omnes, venite. Ano próximo, qua eso. Set si nite no os primo un caperer loca, pues te potestis venir e vos, que a cocuera no es insania ut, que habíamos loca hic. Ni si al cuito de Isabel, no. Valete! Valete!